Salve família! Kel nhos manu ku un MC Modi ki nhos família? Antis nu kumesa vídeo inskreve na kanal, kumenta, partilha y dexa kel likeon pa fortalese y pa subi ritenson li na YouTube família. Família ka nhos skese di inskreve na kanal, ativa sininhu di tudu notifikason pa nhos ser notifikadu tudu bes ki nu posta vídeo na kanal y pa nu traze mas konteúdu y pa nu subi ritenson pa YouTube Odja ma nos kontiúdu kada vez más ta midjora, ok família? N ta dexa meta di 100 like na kel vídiu li pa nu traze un kuza diferenti, más diferenti, diferenti di tudu. Família, oji nu sen fla un kuza mutu inportanti li na kanal. Nu sen faze un vídiu ta fala di dos rapper ki ta vive na Purtugal ki kontra faze dos freestyle mesmu top, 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 top i N ta kumesa fala prija nomi di kes rapper li. Nton, Nedjah ses fei. Você entende? Kes 2 rapper li kontra na un festa nton es kaba pa faze un freestyle mesmo fixi mixi top top dimas y N ta dexa kel video ta pasa di kel freestyle ki Nedjah ku ses fei troka ku kunpanheru y foi un Fica pa ki ta sigui ku mi Kriolu rap na cabeça Nos é margem sul Ka nu skeci CV Nha rap é pa ki ta canta Kelu ki ta xinti Ah nos é dog disididu Nu ta canta ku rap é pa dja bu sta disidu Nunca N ka ta para N tene gana ku bebe un gosi Kriolu rap na cabeça Droga é gosi É ka maloku Mi N ten ki ta mostra so ku N godi Djuntu ku rap é pa rap pa nu reina forti Si bu kre txiga na mi pasa ponti Motherfuckers Kriolu rap dja bu sabe na ses bocas. Muito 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 top sima bu sabe tambe la na Portugal dja esse lume sta la na Portugal nka sabe si sta faze algun colaborason ku X Ruth un jovem ki sta faze txeu sucesso txeu sucesso tambe la na Portugal ki ten stadu kada vez mas ta konkista un relevancia txeu na cenas di trap y Dentu di Purtugal pa tudu ladus pa Lopis ten stadu jovens na Cabo Verde ten stadu ta konsumi txeu som di X-Ruti N ta poi kel flow N ta poi kel video di Nedjah ku ses fei ta da freestyle bu ta odja nu ta fika par li kel é un breve video kel é nhos manda pa un MC N ta spera ma kurti y bu dexa kel like ma subscreve ma ativa sininhu pa nu traze mas video na próximo ok ku mas konteúdu mas notísia Pizadu kel nhos manda pa un MC nhos tem un ta decepciona sem manejá é papai di bola ses fé kada vez mas ta stora na mercado di rap kriolu ok família kel nhos manda pa un MC nu sta djuntu foku forsa e fé tamo junto sempre acredita na bu sonhos ntende é nóis.